icho. Bantu Iwanda. Jeni. Sungazi paseko pena uli mumuntu anaona kuti ndi pa phone. Ndikukufuza kuti Bantu Iwanda ani? Bantu yako? Wankrese. Soko? Ndengera kuti siwa Bantu Iwanda. Ya sisi kujali makanga dozungulira muntu pamene mpeza Bantu yuyu ndipo sungana mesoyi. Ndakumbukira. Anabala likandi ineyo. Ya, nabala likandi. Iya, itango yankhani kuti Bantu Iwanda ani sizobala likazo. Ndifana kuti ndeuti nangu bala likandi. Ndendi Wanda. Podi unabala lika kuma ndendi Wanda. Maema. Anabwera liti? Yeah, anabwera liti. Ndawe mweja Taya kidi. Iwe dei ni mabwera kunopo, dei ni makonse ine kuchipindako. Ndo kambizo sana zoni ndo maema anachokera mucha. Uyu ndo mwina yo. Kodi umpisa pati? Napeza kuchipindako. Basi maema. Pamene sodu kumutu paponekera pone azodi mwina ni masiku mwa. Ayo amakonda agavula kusia kumpiro ni maema. Ndendi kuti dei ni mabwera kuzusa mattress. Ukolo pabedi pose paja. Pena pali pose kukonza. Pabedi po kuyala hapo. Mukanene zona zodi panti mena anachokera maema muchampaka na pano analipo be. Nanga ndecha bona wanga kale wanda ni Jeni. Ineyo ndenda kupirira kokwanira. Ababa ndenda kusa kunyengerere soyi yayi. Umbonu suku nazo emasi wake. Unazo lindu amaeme. Ndo amaeme. Ndikupira munake ndi muzi wapantu. Ndikukatika zimzanga ndi. Kodi wewe wako? Panti swanga ndi. Tabasa nimone? Umone kuti watani. Iwe ma Yeah, umone panti kuti watani. Iwe Jeni, tabasa. Umone kuti watani. Mesa ninazo kuti ndo amaeme. Wamaema ndimutenga panti. Ndiwo kunga kamera bwanyi panti. Ndikupa. Iwe tabasa panti. Ndikupa. Sabu tabasa panti. Kodi wewe tabasa panti. Kodi wewe serious? Waniweza kai bibi kwa kwanira. Sasa si umagana. Mulamwenesa name. Panopa zafika pa uvuta kwambiri. Oti ine ndikumayenda ndithu katundu angalomanga panga nyumba. Jasira. Zimene akuchita ndizolona kuti payaso ndakhandi kufotokozera ndakhandi kubwera somene kucha. Kuma kufotokozera china chilichonse. Sona apa pafika pona kuti kodi nizingopita beko mulamu nthawi. Nzikangofotokozera tukhazi. Ndipena pachikanga ndikuzipepusa ndikhame. Ndinangona kuti ine kuli bwino ningotani ndizingokhala usakamuuza somulamu uja china chilichonse. Kodi foni meme nandembera yandani. Iyo ifoni imene chatu ndi anthu ena cha neighbor koma namba lako ine nangoyeremba pa khoma nyumba. Nangoyeremba ndati nkaifuna ndizitenga pompo. Ndiye anebawo basi nango abwerekana tata nibwerekeni foni ngati muli mainisi pamene ni watani mayimba mucha. Naona? Kutoka apapa ine ziganizo zanga. Paka nakhala kuti ndinali ngati ndipo yambira pena payi. Nitachoka kale. Poyambira mutandauza. Ndikutandauza ngati kuti atakhala kuti mwina ine machokedwa apa kuti ndikuchoka kaya ndi ndalama yoti ndikoza kumakapanga business kumeneko ndikozaso kumakalipira renti ine bwezi ndachoka. Koma chikuni manga ine ndikumaona kuti kodolo ndichoke. Ndizikapanga chani kupita ineko. Koma ineyo chabwino lotaka kuti chabwino ndachoka. Nanga mwana sazuzika Rajabu. Ndiye ulukuli kuti ndifuna zikagona pachire. Zikagona poni mwanaye mphepo mvulazi zinipezere pompo. Machidule Mungu makala kuma maganizo ofuna kuchoka makala. Ndina iya indachoka kale mtima anga utoko wachoka mu nyumba. Ineso mtima anga kwa jazira wandilimba. Chifukwa mkuziwa nikati ndikanene kwanu ndizijazo kutuka na kokakoka. Kuti palasa kokakoka. Mukuza kuti sikulija paina kufotokozera niso. Mnafotokoza. Ndapita tukatunda atamponya penjapo. Aluzipita. Iwe ukwatika mina yakati ndani. Ndazibali yako. Iwe kuti umezenga ngati ndani kumathamaka kumene kuchako. Ndipo se uchoke nyumba muno uzikagona konko kumene kugona foni yangako. Kumanene nayi. Asoba noto mulamu. Ngani ya banja lanu ikumafuta pamosi. Ndinakambapo mutabwera ku nyumba kuti pena kuteka Jasira ya kumakhala ngani kumaso wa munthu olaka mufotokozere wakwano. Nkazi tusamasunga nkhani mulamu. Iya Jasira ndikumusi wali mulongo wanga.
akazito amangonena palipo solo panjigo amakhala kunena nkhani za mbanja mwawo olo museu olo kuti amanena asiyana ndi amuna namene akomamaso atu nthawi yokuti akonza kumufikira kuchimuna ndi kumufotokozera ndende nakandi ukusani kunena kuti banja limayendesedwa ndi mbali zonse ziwiri kuchimuna komanso kuchikazi manifestisa mlamwe ndevuto lonena kuti banja lanu likuyendesedwa mbali yathu yokha kwanu libe makusiwika zimene utandaza kuti olinole mutati mwatisiya lero Allah akukondani zito kuzowa kuti ife tizakunyamula ndizakupitizani kuti ayi malamu zokufazo ayi nanga ine maliro mwani ndapitamo ndapitamo ine ngani zikuti ndikupangira kuti ati nomukoza kufa koma tikunena kuti chamoyo chilichonse chizala wa ifa ndithu izafika ndawi mlamu uzamwalira tizapita nawe kuti sopaneni pamene ndikunena potu kuti muganiza kuti ine ndiyamba kupita ine musanapite opita sakuziwika koma iwe ndawo yako ibeiza kwana usapita anthu azapita nawe kuti ndikumulanje tu basi sikwa mwanakhu pali vuto so mwanako yotu zizina la munthu lokuti zangonyambuka kuno tikufuna pakhomba awo pa mwanako ndikupita kakusiyani pakhomba mwanako tizamfuna kuti kakutune pakhomo pano inu pakhomo pano tikupasiwa kungone kuti kwagaga si basi anthu amakusiwani mmese ndakulira konko zopano ngati kumene anthu amakusiwani chimavuta ndi chani inu kunyamulana ndi akasanu kapena ukatenga anthu akwanu kumeneko azaso pamene inu mukukhala kupanga china chachitika ife tizampeze munthu umuuza zochita tizamupeze munthu umufotokozera za mavuto anu lero tona ni vuto lililonse la nyumba mwanu mungobweza ku nyumba kwanga vuto lililonse la nyumba mwanu mungondoza ine ndekha ndasanuka nkhozo wambali zonse ziwiri zopano iya sikuti pamene popo chani kumafuna tu transport kupita kumene kumafuna transport zopano mavuto amene mukati muna muzidandaula kunena kuti mlamu ineto ndini mtima ufuna kupita ku nyumba mlamu ineto ndini mtima ufuna kuwatenga akazanga akaziwe kwatu kapena ndini mtima ufuna kuwatenga abale anga abwere koma mayendedwa akundifuta inu mukananuza zikana panga pa transport kumano pafikira jazira pa so tisingamuone seso kwa abale yesu iya ndi uwakwana koma ine ndimakuganiza kuti mwina ningokhala ndi pena pachipoti ndiyambire nzipanga business chifukwa tu 50 pachasina nene 50 ija akweni anakhala ngati andipasa ija imene chatu ndinayambira again in town mucha iya kundiranda makubiri kundiranda ati iwe sungapezeke ndi ndirama khala ngati ndirama ziya panalembedwa kuti zipezeka kuntundu kwako kokhakoka mwaona kundiranda ndirama ija mlamu eneyo ndizamalepera kubwera kuno kuzacheza kopangani za nyumba mwana koma nanga siapa ndinakuimbira nifoni kuti muone ine imene zilili ndiye zili ndinu kuti kapena mukoza kungondipanga ine sponsor kuti mwina mache mlamu tenga ndirama iyi ukayambire business malira amene mlamu amene ndeni malira amene walumphawo zine ngamangokalira za mavuto anokaoka chifukwa inu panoka mukulepa kuziyendesa noka ngati mamuna mukulepa kuzilongozola ngati mwini wake wa banja apa banja ali mwamuzira jazira yes ona apa pamene nene zimandikhuza eti kuti mlamu izivutisa nzakhala ngati ine ukonda chani ukonda ndirama akapanga chizango chonse mandivutisa teni tikhale choncho pamene maona ine kuti olo ndimuze mlamu yezoti andipase ndirama again ndikhala ngati ndi mlamu ja ine kapena ndikhala ngati ukonda makobiri koma mukapanda kundivutisa ngani amakobiri mesa tiumakhala bwinobwino inu ndine tiumakhala bwinobwino iya ino mlamu iwe ndine tu palibe vuto koma jazira ndiye ndi banja lako mlamu ndizikhala momo ndi jazirayo mamuna mesa ndiwe Basta. Basta. Hey. Leva food, eh? Okay. Bwanji. Ndochoka hapo kae, ndofuna ndingofika pantunda pana malupo ndaona anthu ena ake. Then mangolinga liabe mwina nkhani yokhuzana ndi chakudya. Chakudya? Mazulo chilipo china chake choti tije faleni mafuna ntaja kumpunga. Inetu ndrama ndilipi zoti ndikakulira mpunga. Osaopa. Oh. Ndrama ndichani masi. Okay. Palika 15 ba popo. Maona kuti mpanga bwanji. Leo ni mafuna kuti ndije mpunga basi. Ndrama zozitenga kuti. Maseni. Dandaula zokhazo. Mesa ntchito yakubereka ndi imeneyo. Ndi ineyo mwana wanu moja makwale. Iweyo makwale? Moyo masintha maseni. Izizi likagule mpunga. Tijere. Kupanda madaraja bwezi ndili ndani. Iniyo muziyamika kwambiri madaraja kubwera kumene anabwera kucha. Kumene kupangisa kuti moyo wanga utani usinthe. Kupanda ganyo andipezera ucha bwezi ndili ndani. Bwezi ndikutani. Ndipo ndikochepa chabe kamene koko. Koma ine sindikukhulupirira kuti iweyo wapanga izizi. Khulupirirani ndi maso amene mwaona nawo ndalamba. Oh. Panga ndongosolo
ndiye kuti tikumana madzulo ndikakhala ndikubwera kwana maluko ndifana ngoona so anzanga ena ndena kuti tithandizanenso maganizo zina ndi zina Siyabwino. Ndiye tionana atu. Muyende bwino. Panga dongo so. Makole. Ndipasenda. Gule mpunga. Kudu bira jani? Mati. Ndio mkandi wewe. Wabira jani? Akomba tusikhaje nje simankrane? Kula simu. When takanthaira ibanjiri mos. Chambire nchi bwe takanthaira ibo. Almost tijaga. Bonji nanga. Chaka tiriri mozi chaka pa ubwenzi. Kumachoka kumabwera kumapita chichonse kumapanga. Osanduze zotuli ndi mwana chifani. Imende iti. Yeah. Iweyo ukonda kulenga ifa chani? Ndizomwe kuira papa ongolenga basi mutu mamumo. Kuti upeke nkhani mene undipekere ine. Zachita kundipeza atu ndili pepa khumukompa. Zandipeza kuti ine sinimaziwa nthese munthu achita kuboza ndiziwisa. Ndiyeno zolenga zikakhenda umboni oti mpaka na munthu boza ndusa. Ndani amene? Yeah, mukuziwa. Maiwe. Okay. Amanena kuti munde andi mwana? Sikana ndikhala ndi mwana. Chani? Sikana wankulu nyumba muninda. Ineyo. Soba. Nankana yake amati chani kweni. Sindikupesa tu ngoti mwana chani. Tafotokoza amati chani amene anabwera ndipo ndi ndani? Wandipeza nzimayi pano. Ndilipe. Mwaphuma aduka. Foni yo imafunika nthawi yomweyo au ita kumangira sa sikana wankulu wa nyumba mwali kuti bwanji ngoti ali ndi mwana wa ndani wa mzukulu wanga ali ku John nde akufuna zithu za mwana amone mene alili ndicho enga ila amutumizire zinthu zolingana ndi size yake Ati ni ndana nabwera. Azimaya muzimu muno. Kamuti kama mai pili. Sakunena zona amene. Iwe mai pili sendi mlongo wa nazo. Iwe se uzozoti zone ndina zombe ndi amene anali pa ubwenzi. Mwana wa zone ndi mwana wa nazombe. Bambo wake ndina zombe. Sukuziwa? Ndikaziwa. Nkhani mene sukuziwa wewe? Inu mwana ndi uzapo zimene. Basi ndikuze. Kukhala kwake kumene kumati kukhala papa. Kumene kumati basi chili chose ukangumva nkhani. Ine sindikwanisa. Yeah. Mukamva nkhani ndifuse ni bwino ine ngati ne munthu. Ndisaname. Nzomango ndipanga vokoto. Vokoto ine sinanende ayi. You know what munthu? Ine tu ngati mantha. Neni nkhawa chabe kuti kodi game amayamba choncho 1-0 ndosawuzana ukuzolowera tu Max ukuzolowera ngati zili zimene zoti kuli bwino tisiyane ndikukuza ine sindikusenderera chifukwa iweyo ukudziwa kale kuti nasombe ndi mamuna wake wazione zione mwana wake ine sindesi ndingapange toilet zimene zizi ololi iweyo mamuna ngwi kodi mene anabwerera mololi iweyo ngapange bwanji ndikanakufusa bwino koma sutha kufusa nkhani bwino tu kuti uyu ndi mkazi wanga kuti apana zinatere kodi nkhani zimene zikukhala bwanji ayi koma kungokwiya chimulomo ngati mkazi ine zimenezo ayi munde iwe tasegula tikambirani be iwe kunja kukuda uku ndigona kuti tasegula munde
Tone mwana wanga kujiona. Ama. Makobiri. Makobiri mwatenga kuti. Zosayembekezeka kuti ndikuuze bwino. Makwale uyu. Ndani? Pasa ni makwale? Ndi bwanji imene? 15,000 eti. Wapeka kai 15 yo? Chifana nakuza kutafuna kupasi nati 50,000. Ai. Iya. Wanduza yonjo. Andipase 50. Akata kupasi ni 50,000. Ndi. Ndenga tokupasa ndimene basi wayamba choncho. Kutaka kwatu ine ndama. Ndikukayisunga. Iyo yi. Yanutu imene. Ai mine mwene. Sandi kumbusa kama mine. Mine nda kuwajiwira nawo tsopano. Ama. Abadde zovuta pamene. Ine kuti ndikuganiza kuti naneso ndipo ndikututumuseti makobiri pa kompalo ndikuona kuti ya mwami wodi akaye makobiri awene. Koma ndinuno mwana inu. Zonsezi ndi yawa. Madala watu sana tiyambisa ntchito mani. Kuno kunchiro nani fanika kuti ndalandira. Ndiye ndikututumuseti nonse pa kompalo. Ineyo. Ndinene chilungamo. Chawino. Ubwera kwa bambo akuzandikwatira ine. Ananga mwasinthika. Mpaka na chonchi. Sokono nanga mukudziwa. Ngakhale mene timabwera uko. Iye sama ndiona iye. Bambo. Ndiazaja mamwita nekuti ati kucha lipo tikapanga chonchi. Uya kuti aya ine kumatu kuambira Monday mpaka na Friday. Lolemba mpaka na ngati Afro 70 mwa basi weekend Saturday ndi Sunday kuti mowa ukusidwa pamwe nanga si ali panchito tsopano bambo ndikupacha mfundano ndani chisale zimata chisale angu bwana uzati kwatira ine kunchito ziko langa asintha musadandaule za ana waye nakuza poyamba kuti musamadandaule ana amene ndiwatha atheka nanga si awamba kutheka tsopano iye kuyamba ukuona makwalesiwa wamba choncho kuyamba tu ile ndifani kuzizi musendi pa kompano ile ndi sirizo ngatiso muzakhalepo pano muzazungulia mutu makomita kupaseni ngakwalandira bambo ndikutokozeni tiye ndilo nyumba ye mwambe mwane mukagule nyama akuti ndikagule mpunga tije mazuwa mwanawe anami muzika mbira na tabwero ine ndakhulupira mawa jamani nacho kuti makolo ndi ngati mulungu wako achiwiri ndaona kuti kubwera kwa mawerenga so zimezi yamadziwa zimezi pano pa haisano lilo ose kunchiroko komwe khatu usakumali siya mala moze pa nchiroko atipase mawu ndi zimene mafuna zimene chifani majeke kumene kuja kwa alipo akula mpingo kumene boxa chedwesi yabwira mumu ndicheze nawo bambo ziko ationa atathokoza kwa bibi awa kama mnasunga singa kabera iyayi ndisadandauza si malume yakwita ni mbali kuno kupanga ndi makhoma amasunga nkhani tithauma kuti kwambirana pene pachimwana ngati ndipo dokha koma makhoma achakusunga nkhani achinashamira mwina kumatimva kumazuzumira paindo pachi ndifana kuita nayo mbali kuno malume mafika apa mandipangisa manyazi kwambiri mandipangisa manyazi ndipo ine zimayembekeza kuti mungafike pamenepa zakhala panyi malume malume zovuta ndi chimene chaniyasa kwambiri jeni mpaka na kuti ngapanti kukamuonesa ema mwana pokala ine simungakhulupirire kusoza tuja amene mathawo jana atawapota panti kuti malume mukuti bwanji iye ndikuda kuti amene amamiyatira muja amamiyata opanda panti atasiya nyumba kutero ndiye inu simunaziwa kuti panti ya nyumba sinaziwe ine ntalowe ndimaona ngati kuti panti ndi wajeni nangasi ando sinaluwizito malume ndikuseka tukalizosekesa serious ndikuseka ngatizosekesa malume koma iyi ndisindione kuti iyi kuti kwine mose amakhala mamuna kumusiyana ine chikhulupiriro changa chonse ndimati ndi wajeni kuchenjera kuse kuja malume kwatirapo ndimati ndi wajeni ndikudabwaso jeni naye akundifunsa koma iye tichokere ndi chanthaije amene amamenya atanathawa sana kuimbireni kapena kuimbirane sinankhulani chili kapena mwina kakatoa kuimbirana kana kuuzani koma mwina naiso akuopa koma lonoziti ndiyeyo ndaziwira tupajini pajayawo ndengerapo mwayi malume ndiye muone painepo mkazi amene malume ndoti painepo ndikuluko ndiye apo muluza mkazi wabwino maona mwaluza mkazi wabwino ni manena tubwino mbuyo mujani manena kuti mkazi utansamaleni chifukwa ngati mkazi walolera kuyenda opanda panti osakukumbusa mpaka siku lero namba lanu alinayo osanena
ndikumami atasomena na manyatira paine pajeni usaziwa ine simaziwa tijuzo nakuti ntemeruko kupeza kuti akunyata paine inakula tupi mwana ndio sio ndikaza meje ndikuluko inakula tupi nde unupanga naye bwanje uyo mwalumu sankazo ni mimi ngadana kuti mimi mafuna kuti ndikufuze kuti malume ndiye zatiro titani tipange bwanje papa ndepele mundifuseni malume siye mundifuseni ningamfusi ndani ndakati unena mbuye musemuchi malume iziziseni panganiza nkazu panganiza nkazu koma inu kusamba malume ali se kumangubweresa mwabweresa uyu mwabweresa komo kanga ndi babala malume kanga tulesa usi malume tadekana ndekela kodi ponditenga kuja tagwizana kuti yani pabwera ponditenga kuja kuti tibwere basi si malume mwanyanya ponditenga tagwizana kuti chabu ndagwizana kuti khale kuno ndichi mimi mukukwizeni mukuti akutamini ndani zafika poni pesa ntipo mukuti akutamini ndani iya zafika poni pesa ntipo fa inu mumandangiza inu sumandangiza iya fuso ino simatemene komandangiza no makanga tinolakwika inolondola nde pano bolondola ino mapiso mapisaso mona ndi zinthu zopena pachi nakufuroza nimumveka bwino kuti siseni zitazipanganizawo koma apa sizichitika zapantizo nde basi akafika nawo kwawo kwati musati hanga tisimumva iya kuti kwamene ucha mai acha amauza china chiyonse ndikuti ngati panti uchi akuwantenga pena straight kwa mai achi tsono mukuzonya malume kamene muli ningopita chimene mungapange apa munive mukufuna bengazi ngati mukufuna ngazi kuti mukhale naye ngati mumankonda musaimepo inde apa tikungoononga nthawi apa mode kuti musaimepo manive musaime mupite musatire kumene kuchi nanga ndakhala kuti sina kampezeko chifukwa mwine ndikhoza kumusatira mwene yesa akupita kwa amayi ake akupita kwawo kumene amakhala koma bibi ukasaka makomo amene amakhala iyeyo kuti angapezeke pata maso malume ndaona uli muna nengozitaya malume nengozitaya zimenezi akazi ati mbwe Malawi si akazi ambiribiri ndikhoza kufusira mungozitaya akazi wina azindizunguza munthu nyamuke pamzika musaka ndikampeza kuti chabwino malume zipanga ndikwati muzankumbukira mene iya zakumbukira yani ndikuuza ni muzankumbukira mene pachani ndi amakani kuti malume bwanji ufuna nundikani bwanji iya so ndimakhala ndikuuza kuti munthu wasamva malume akazi ati mbwe Malawi usiku li akazi sanje tuchiti ndela anthu ena tamamva zonena za iya malume ndingakhale busy ati ndikapita ati zikamusaka nkazi achoti no akazi azindipwedekeseni pano munthu zikhala basi ngani za akazi achati achino ndi ntaniso iwo ajali ntaniso pamene ali pa kufuna mandisokoneza munthu basi wakuti bwanji ya ndikufusa nango ungofika zandichingira chonchi bwanji ukoto sokupita ndikupita kwa chisomo sokupitako bwa nakuzanyani pai munanena kuti cha sumamvate kusamva kotani oho nana kuti ukusuku kupitidwa uko chifukwa tagwirizana ine fala mdzukulu wanga ndati iye chisomoyo mdzukulu wako ndiye kuti malo sagulisidwa nanena ndo pacha akupita kagulisa malo ndani ukupita chanuko ndikukaonana zoti malo nasira kuti basana azikhala simuzidziwa uliti ino kodi makhala kumaye kuja nanena ndo pacha kuti ndine mfumu yakwene kuja sikuti ndinabwera kuzauza ana una zoti basi zinthu zinakambirana ku nyumba kuti tagwirizana zoti basi kuti anawo azirana azikhala inu muna aliko ndiye mukuchita ukafika papa chaphuma chonchi munamvera malangizo anga eti malangizo ake yani ndinakuuzani achi tinakambirana ifeyo kwathu etu ntakufotokozana paja ndiye munapita kwanu komwe akauza kuti munthu ina chiwanzeru kumene kuku wanena kuti malo achisagulisa wanzeru muli inuwe ine mmene muli limu bwanji tinakambirana ifeyo kumtundu kwathu tinakambirana basi ndi apa mfuna mukangona ndifuna ndikamuone chisomoyo fasi umene nabwera lusina mpezeko ndifuna ndikamuone chifukwa ndiye nayi katu yoopsa kwambiri security yoopsa kwambiri kuti malo amene sakugulisa kuti kumene mwamacha ya polisi basi apapa tisachedwe kuti ine ndisimikizedi kuti inuyo mukunena zinthu zoona tikafika limodzi kwa chisomo tutakumukayikira tikafika limodzi ndikukanirani ngati sona mmangobwera nokha bwayi mwafuna ndikabwera ndani mulibe mamuna upisa